Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа хәажәкыра 21 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 60 шықәса ихыҵит. Атәыла ахада имшира даԥылеит иусурҭатә ҭыԥ аҿы. Имшира аҽны Рауль Ҳаџьымба аилацәажәарақәеи аиԥыларақәеи мҩаԥигеит. Аԥсны Ахада ихьӡала хыԥхьаӡара рацәала адныҳәалара шәҟәқәа ааит аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҳәынҭқаррақәеи реиҳабырақәеи рнапхгаҩцәеи, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәеи рҟнытә. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ииубилеи идиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин. Адныҳәалараҿы иаҳәоит: Ишәыдышәкыл гәык-ԥсыкала адныҳәаларақәа 60 шықәса шәхыҵра инамаданы. Урыстәыла ахә ҳаракны иршьоит ҳтәылақәа рыбжьара аиҩызаратә еизыҟазаашьеи астратегиатә усеицуреи рырҿиараҟны шәылшарақәа. Сгәы иаанагоит, ҳусеицура иацаҳҵап ҳәа азгәаҭоуп Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарратә маҵзураҿы Аԥсны Ахада аихьӡарақәа изеиӷьеишьеит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩ Дмитри Медведев. Урыстәылатәи аиҳабыра рнапхгаҩы ахә ҳаракны ишьеит Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа аҿиараҟны Рауль Ҳаџьымба илагала ду. Дмитри Медведев агәра ганы дшыҟоу иҳәеит ахәаахәҭра, аекономикатә, инвестициатә усеицура арӷәӷәара, Аԥсни Урыстәылеи еицырзеиԥшу апроектқәа рынагӡара аҩ-ҳәынҭқаррак ринтересқәа ишрықәшәо. Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар аль-Асад Рауль Ҳаџьымба имшира идиныҳәалеит. Шьамтәыла Ахада Аԥсны Ахада изеиӷьеишьеит агәабзиара, анасыԥ, иҭаацәара рзы аманшәалара, Аԥсны жәлар рзы аизҳазыӷьара. Иахьа Аԥсны Ахада ииубилеи идырныҳәалеит убасгьы Приднестровиеи Молдавиатәи Республика Ахада Вадим Красносельскии, Ахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилови. Адныҳәалара шәҟәқәа аарышьҭит Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедерациа Ахеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Николаи Патрушев. Рауль Ҳаџьымба идныҳәалеит иара убас Адыгатәылатәи Ареспублика Ахада Мураҭ Кумпилов, Ҟарачы-Черкессктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов, Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика Ахада Иури Коков, Ҭаҭарсҭан Ареспублика Ахада Русҭам Минниханов. Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент ахьӡала уи аиҳабы Валери Кәарҷиа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имшира идиныҳәалеит. Уи агәрагара ааирԥшит Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Ахада имаҵураҟны иусура аԥхьаҟагьы азакәанԥҵара арҿиареи аҳәынҭқарра аргылареи ишацхраауа, адунеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны аимадарақәа рырҭбаареи еицырзыфеидоу аусеицуреи шарӷәӷәо. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны жәлар ракзаара форум» аполитикатә хеилак иара убас Аԥсны Ахада имшира идырныҳәалеит, изеиӷьаршьеит агәамч ӷәӷәа, ақәрынҵыра ду, аҳәынҭқарратә ус аҿы аихьӡара дуқәа. Иҳәынҭқарратә усураҿы Аԥсны Ахада алҵшәа бзиақәа изеиӷьаршьеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаарақәа «Аруааи абааши», ауаажәларратә палата, иара убас атәыла егьырҭ ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ииубилеи аламҭалазы ҳаргьы иазҳархиеит ҳгәаанагарала еиҳа иалукааша атәыла напхгара реихьӡарақәа ртәы зҳәо аматериал. 2014 шықәса рзы ҳтәыла ауааԥсыра реиҳараҩык рыбжьы ирҭеит Рауль Џьумка-иԥа. Убри аахыс иҵуеит ԥшьышықәса. Атәыла хада ихаҭа ишиҳәо еиԥш, иҟаҵоу маҷӡам, аха ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәу еиҳауп. Атәыла хада иалхрақәа анымҩаԥысуаз, Рауль Ҳаџьымба иҳәон ҳҳәынҭқарраҿы аиҭакрақәа рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу. Нас иахьазы иҟаҵозеи, ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәузеи? Ҳаредакциа абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара аҽазнашәеит. Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа аҭахны ишыҟаз ацәажәара иалагеит 2004 шықәса рзы, атәылаҿ раԥхьатәи аполитикатә кризис аныҟаз, аха аиҭакрақәа аҭахны ишыҟазгьы ацәажәарақәа ирҿын 10 шықәса. 2014 шықәса рзы ҳтәыла азакәан хада Аконституциатә усӡбарҭа аԥҵаразы аиҭакрақәа алагалан. Аконституциатә усӡбарҭа аԥҵара иадхалеит ԥшьышықәса. Аҵыхәтәаны, сынтәа Аконституциатә усӡбарҭа еиҿкаан. Ари аҿырԥшы ибзиан иаҳнарбоит ауаажәлар рыбжьара иҟоу аиҿагылара аҭыԥ ақәҵаразы Аконституциатә усӡбарҭа аныҟам аҭыԥ ақәҵара шыуадаҩу. Аусӡбаратә система аиҭакрақәа ирыцҵан. Аусӡбарҭа аӡбамҭа анагӡаҩцәа рмаҵзура анеиҿыркаауаз, 2500 усӡбамҭа нагӡамкәан иҟан. 2017 шықәса маи мза инаркны аусӡбамҭақәа 522 нагӡоуп. Аҳәынҭқарра иазырхынҳәуп акредитқәеи егьырҭ ахараԥсақәеи рзы 5 миллионки 703 425 мааҭ. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны иҳаҩсыз ашықәсазы Пицунда зинда иргылаз ахыбразы аусӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа нагӡан. 2017 шықәса декабр азы зинда Аҟәа иргылаз ахыбра рбган. Уаанӡа амч змаз Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ақәҵара рыдыркылеит 2014 шықәса рзы. Ажәытә паспортқәа рхаҭабзиара лаҟәын, насгьы амч ахьрымаз Аԥсны мацара акәын. Атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рхаҭабзиара ҳаракуп, жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит. Арҭ атәылауаҩ шәҟәқәа рыла Урыстәылаҟа ацара-аара азин ыҟоуп. 2016 шықәса анҵәамҭазы атәыла анапхгара ақәҵара рыдыркылеит Қырҭтәыла аҳәааҿы агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ԥшьба раркразы. Уи иабзоураны аҳәаа ахысра жәларбжьаратәи астандартқәа рышҟа ииаган. Иара акыр ицхыраагӡахеит араион аҿы акриминогентә ҭагылазаашьа арманшәаларазы. 2016 шықәса рзы Аԥсны официалла аказначеи алагалара акыр ицхыраагӡахеит афинанстә система аԥсахраҿы, убри инаркны абиуџьеттә хархәагақәа реиҭаҵра зегьы ирбо-ираҳауа иҟалеит. Ауаҩы ибаратәы аиҭакрақәа ҟаҵан Аԥсны абанктә системаҿы, амилаҭтә банк аусура еиҳа иманшәалахеит. 2014 шықәса рзы 1387 аԥра ҳәа изышьҭоу акартақәа ҭыжьызҭгьы, 2015-17 шықәсқәа рзы рхыԥхьаӡара 80 380 рҟынӡа ишьҭыҵит. Хаз-хаҭалатәи ахаҿқәа иргоз акредит иазҳаит. 2011-14 шықәсқәа рзы урҭ рхыԥхьаӡара 4892 ыҟазҭгьы, 2015-17 шықәсқәа рзы 17 828-ҩык ыҟан. Амилаҭтә банк ахашәалаҟнытә абиуџьет иаланагалоз иазҳаит. 2011-14 шықәсқәа рзы мааҭкгьы ахыԥхьаӡаламызҭгьы, 2015-17 шықәсқәа рзы абиуџьет иахыԥхьаӡалан 22 миллион мааҭ. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҩынтә рыла иазҳаит ҳтәыла абиуџьет иаланагалаз ахатәы хашәала. Уи иалыршахеит аҳәынҭқарратә обиектқәа жәпакы русушьа ахылаԥшра арӷәӷәара. Ҿырԥшыс иаагозар, Риҵатәи ареликттә парк ахашәала аҟнытә абиуџьет иаланагалоз ахыԥхьаӡара акыр ишьҭыҵит. Уаанӡа 50 миллион мааҭ аланагалозҭгьы, уажәы иаланагало 200 миллион мааҭ ирыцуп. Ауадаҩрақәа шацугьы ашәахтә азакәанԥҵара аиҭакра апроцесс цоит. Ахәҭакахьала апарламент аҟны иаԥҵоуп аусутә гәыԥ ари азҵаара аӡбаразы. Иалшоит ҳазну ашықәс азы ари аус хыркәшахар. Иубаратәы иҟоуп, маҷ-маҷ акәзаргьы атәыла аҿиара амҩа ишану, аха иҟоу апроблемақәагь маҷӡам. Аԥсны арҿиара аус аҟны ихадоу ауснагӡатәқәа ртәы дазааҭгылеит Рауль Ҳаџьымба апарламент ашҟа иҟаиҵаз анашьҭымҭаҿы. Ахәҭакахьала атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит азинхьчаратә система зегьы аиҭакра аҭахны ишыҟоу. Иаҳԥыло азинтә, асоциалтә, аекономикатә, аусӡбаратә ҳәа апроблемақәа рыӡбара залыршахом аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы реимадара, реинырра амҽхак ӷәӷәамкәан. Уи аганахьала иазгәаҳҭартә иҟоуп атәыла анагӡаратә структурақәеи апарламенти русеицура, иаарту рдиалог алҵшәақәа. Ҳара азин ҳамам ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рлахьынҵа иадҳәало аус дуқәа рҿы аҽеиҟәыҭхара. Ааи, еиԥшымзар алшоит ҳазнеишьақәа, ҳаилкаарақәа, аха гәаанагарак ҳазкылымсыр ада ԥсыхәа ҳамам астратегиатә ҵакы змоу азҵаарақәа рыӡбараҿы. Ареспублика аџьатә кодекс амч анаҩу анаҩс аус адулара иаҿуп аџьа ахьчареи ашәарҭадареи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәареи рзы анормативтә документқәа. Аҳәынҭқарра инанагӡоит ахахь иагаз адҵақәа тәанчахәыла аиқәыршәаразы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа аӡәы изыршәо атәанчахәы 20 000 мааҭ ыҟоуп. Ареспублика аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә атәанчахәы зауа ацхыраара рзыҟарҵоит. 2015 шықәса инаркны дара инацҵаны ирзыршәо иартәоит 1000 мааҭ. Ахшара рацәа змоу аҭаацәа есымза ирзыршәо аԥара шьҭыхуп. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит асоциалтә еиқәыршәареи атәанчахәтәы системеи реиҭакразы аконцепциа аус адулара. Еилкаауп, ҿҳәара кьаҿла иааинырсланы асоциалтә-економикатә зҵаарақәа ркомплекс зегьы ӡбашьа шамам. Иаҳхамыршҭып, етап-етапла ашәара ҳшаҿу уаанӡатәи, ашықәсқәа раантәи, аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи ауал. Иара убри аамҭазы иазҳауеит ҳхатәы биуџьет. Ихадароу аҿиаратә процесс ахылаԥшра амоуп, уи адинамикатә ҟазшьа шаиуагьы агәра ҳдыргоит имҩаԥысуа аусурақәа. Арҭқәа обиективла избарц, изаҳарц зҭаху, хымԥада ирбоит. Избарц зҭахым мчыла иуздырбом. Еилкаауп зегьы ишырҭаху еиӷьны анхара, аиҭакра аус мариаӡам, аха уи амҩаԥгара иацәшәатәым, аԥсахрақәа ҟаларц ҳҭахызар. Атәыла ахада инашьҭымҭаҿы иқәиргылоз адҵақәа зегь нагӡахар, Аԥсны ауааԥсыра рыԥсҭазаара ианымԥшырц залшом. Аус зуа рзы аамҭа лассы ицоит, ԥшьышықәса џьоукы рзы ирласны имҩасит, даҽа џьоукы рзы ус акәым. Иҟоуп алҵшәақәа узеигәырӷьаша, аха имаҷым апроблемақәа ҳажәлар зыӡбара иазыԥшу. Рауль Ҳаџьымба лассы-лассы ишиҳәо еиԥш, ауаажәларраҿы иҟоу аполитикатә позициақәа реиԥшымра шьаҭас иҟамлароуп аполитикатә еиндаҭлараҿы, избанзар уи анырра ҟанаҵоит аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы. Ҳҳәынҭқарра ӷәӷәахарц, аекономика ҿиарц азы аӡәы ихала акгьы илшаӡом. Араҟа иаҭахуп аусура, адгылара, иара убасгьы ауаа рыԥсҭазаара аиӷьтәразы агәазыҳәара. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны аминистрцәа реилазаара имҩаԥнагеит аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци аминистррақәа реиҳабацәеи. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ишьақәдырӷәӷәеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа еиҳарак амедицина иадҳәалан, ҿыцны иалагалаз 14 зҵаара шьақәырӷәӷәан. Атәыла анҭыҵ ауааԥсыра рыхәышәтәра атәы зҳәо ахылаԥшыратә хықәкытә программа иазааҭгылоз Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит, ҳара иҳамам ахырхарҭақәа рыла шакәу ауааԥсыра амедицина ацхыраара ҳаракы рыҭаразы Урыстәылаҟа ишрышьҭло. Большая часть пациентов, которая нуждается именно в специализированной медицинской помощи, будет получать её в рамках обязательного медицинского страхования. Всё, что касается высокотехнологичной помощи, мы будем осуществлять вот за счёт этой целевой программы за пределами вот нашей республики. Амедицина иадҳәаланы иқәгылаз азҵаарақәа иреиуан ацхыраара ласы аҟәша адиагностикатә маругақәа рыла реиқәыршәара. Хаҭала уи аҟәша ааигәа иаиуеит акласс А иақәшәо амашьынақәа ааба. Агәышьадатә чымазарақәа зыхьуа ауааԥсыра ишахәҭоу ацхыраара рыҭаразы, хымԥада, амашьынақәа еиқәыршәатәуп иахәҭоу ахәшәқәеи амаругақәеи рыла ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Мы считаем эту программу очень важной. Кроме того, в рамках данной программы будет проводиться специальная подготовка наших сотрудников и тех бригад врачебных и фельдшерских, которые будут задействованы в оказании неотложной помощи по всей территории республики. Убасгьы иҳәан, амедицинатә хархәага прегабалин ауааԥсыра рыҩныҵҟа лирика ҳәа изышьҭоу анаркотикатә маҭәашьар аҿар рыбжьара ахархәара шамоу. Убри аҟынтә аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа аднакылеит лирика изин ыҟам анаркотикатә маҭәашьарқәа рахь иахырыԥхьаӡаларц. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ахықәкытә программақәа ируакын Аԥсны иҟоу аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ашәҟәы рҭагалара. Иахьа Аԥсны акультура аминистр апрограмма абаҟақәа рыхьчара, реиқәыԥхьаӡара, рыҭҵаара иазку апрограмма 2016-2018 шықәса азы иарбоу, иахьа ииаган 2017 шықәса иаанхаз ахәҭак 2018-тәи ашықәс ашҟа. Сынтәа ари апрограмма азы ихыркәшахо етапуп. Апрограмма анхыркәшахо, ари ашықәс анҵәамҭазы еиқәыршәахоит абри Аԥсны иқәынхо абаҟақәа зегьы ирыҵаркуа аинформациа ахьаарԥшхьоу абаза ду. Анаҩс ахықәкытә программа азкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҭыжьырҭа асахьаркыратә литература аҭыжьразы алшара аиурц. Ишьақәдырӷәӷәеит аԥҟара ашәҟәыҩҩцәа иалкаау рҩымҭақәа риубилеитә рыцхәқәа инарықәыршәаны рҭыжьразы. Зынӡа аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәеит 20 зҵаара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа еизамҭанытәи аилатәара. Изхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусбарҭа ахантәаҩи, агәаҭаратә палата аиҳаби ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра здуи ралхра. Урҭ рылҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәын. Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусбарҭа ахантәаҩыс лкандидатура наишьҭит Иреиҳаӡоу Аусбарҭа алахәыла Манана Делԥҳа. Апарламент арегламент инақәыршәан имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи алҵшәақәа рыла асессиаҿы иҟаз 30-ҩык адепутатцәа зегьы ари акандидатура адгылара арҭеит. Абасала, Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусбарҭа ахантәаҩыс далхуп Манана Делԥҳа. Гәыԥҩык адепутатцәа ажәалагала ҟарҵеит Роберт Аршба агәаҭаратә палата ахантәаҩыс икандидатура ықәыргылазарц. Уаанӡагьы иара иакәын апалата анапхгара зызуаз, аха сынтәа инҵәеит имаҵзура аҿҳәара. Имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны, Роберт Аршба ҩаԥхьа агәаҭаратә палата ахантәаҩыс деиҭалхын. Аԥсны Ахада апарламент ашҟа убасгьы инаишьҭит иахәаԥшырц ҳтәылаҿы ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду ҩыџьа, Асида Шьаҟрылԥҳаи Одиссеи Бигәааи ркандидатурақәа. Маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Асида Шьаҟрылԥҳа далхын ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду аусбарҭа анапхгаҩыс. Анаҩс Асида Шьаҟрылԥҳа ҭоуба луит лмаҵзуратә уалԥшьақәа аламыс цқьала ишыналыгӡо азы. Адепутатцәа убасгьы иалацәажәоит аҳәынҭқарратә ҳаза азы азакәан апроект. Убри аан иҳәан иара аус адулара аҭахны ишыҟоу. Асессиаҿы убасгьы акурорттә еизгара азы Аԥсны ашәахтә система ашьаҭа азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы апроект иалацәажәеит. Убри аан иазгәаҭан апроект аус адулара аҭахны ишыҟоу. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит аиҳабыра реилазаара азин арҭарц, Гәылрыԥшьи Гагреи Очамчыреи рраионқәа ҭыԥқәак рҿы адгьыл акатегориа ԥсахны, изгаз рхы иадырхәаратәы аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара министрраҿы ирыцҵоуп акоманда штаб ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Дара убасгьы ирылахәуп арезерв ахь иҟоу аруаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иарбанызаалак аҽазыҟаҵарақәа хықәкыс ирымоуп аруаа рымчхара зеиԥшроу агәаҭара, анаҩс алкаақәа рыҟаҵара. Иахьа адунеи аҿы ианҭынчрам, ар бџьармчқәа рымчхара зеиԥшроу иаӡбо рацәоуп. Еилкаауп Аԥснытәи ар бџьарлеи џьаԥҳанылеи арра маҵзура иахысуа ирыла зынӡагьы ишырацәам, аха иҟоу уахгьы-ҽынгьы иазыхиазароуп арратә дҵақәа рынагӡара. По приказу министра обороны и по указанию главнокомандующего мы начинаем, как правило, все мероприятия обращаем на укомплектование подразделений управления связи, подразделения разведки, подразделения тылового технического обеспечения, а уже в последующем идёт артиллерия и другие виды, рода войск. Иахьа еизыргаз зегьы арра маҵзура иахысхьеит, аха ҿыцны ашәҟәы иҭаргалоит, еихыршоит ирымоу арратә занааҭ инақәыршәаны, анаҩс рызегь ахы рыԥхьаӡалоит ҿыцны еиҿкаахо ахԥатәи хаз иго ашьха хысратә бригада, аибашьра иацу ашәарҭа ҟалар, адҵа анагӡарахь рдәықәҵаразы. Сынтәа убасгьы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа рырхәҭақәа еицырзеиԥшу аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Часть военнослужащих запаса, которые сейчас здесь находятся на сборах, с 5-го числа у нас совместные учения будут с седьмой российской базы. Арезерв ахь иҟоу ашәҟәы ианҭаргала, рыдҵақәа анреилдыркаа ихалеит Ҵабалтәи аҽазыҟаҵарҭахь. Март 22 рыҽны амина аршәга абатареиақәа алархәны, уаҟа имҩаԥгахоит ахысрақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс абыжьбатәи аизара ду изаамҭанытәи аилатәара аламҭалазы абызшәақәа реиқәырхареи рырҿиареи, аҭоурыхтә культура аҿиареи рзы иаԥҵоу апрограмма иазку аекспертцәа рхеилак инеиҵыху аилатәара мҩаԥыргеит. Уи рҽаладырхәит аексперттә хеилак ахантәаҩ Муса Екзеков, уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Џьапуа, иара убас ахеилак алахәылацәа Адгәыр Какоба, Виачеслав Чрыгба, Иури Анчабаӡе, Михаил Ҭҳаицухов уҳәа егьырҭгьы. Аилатәараҿы излацәажәоз азҵаарақәа дырзааҭгылеит Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳхатәы бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рызҵаара ҵарны ҳаԥхьа иқәгылоуижьҭеи иацы акәым, иахьа акәым. Ари азҵаара аԥсуа бызшәа мацара иадҳәалам, ари аҩыза апроблема ыҟоуп егьырҭ абаза бызшәақәа рҿгьы. Убри инамаданы, раԥхьаӡа акәны 2016 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи иавтономтәу, икоммерциатәым аиҿкаара Алашареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи инақәыршәаны еиҿкаан апрограмма ҿыц «Абазақәеи аԥсуааи, абызшәақәа реиқәырхареи рырҿиареи, аҭоурых-культуратә ҿиареи» ҳәа хьӡыс измоу. Иахьа аилатәараҿы ирылацәажәеит аексперттә хеилак ҩышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥнагаз аусура, уи лҵшәақәас иамоу. Иахьатәи ҳаилатәара зызку убриоуп, абри ҳапрограмма аусушьа еиҭахгьы игәаҭаны. Иаҳҳәап, џьара ани аус зымуа иоуп, агха змам, иаҳҳәап, џьара ҳазқәу амҩа иашоума? Иашамзар, ишԥариашатәу? Иаҳҳәап, иарбан методикоу иахьатәи ҳаамҭа ианаалаша? Абарҭ азҵаарақәа Муса Екзеков ихаҭа иҭаххеит абас еиԥш еиқәшәара аҟаҵара. Ишыжәбо еиԥш, ҳаицәажәара абри адиалог ҟазшьа амоуп, гәаартыла аицәажәара, еиуеиԥшым адискуссиақәа, азҵаарақәа, рҭакқәа, зҳәан еиԥш, ажәакала, аҩыза аиԥылара хымԥада иаҭахын. Аексперт хеилак ахантәаҩы Муса Екзеков иажәақәа рыла, авидеоматериалқәа, афильмқәа, ахәыҷқәа рзы амультфильмқәа еиҳа ирацәаны ҳхатәы бызшәахь еиҭагалатәуп. Лассы-лассы телербагала идырбалатәуп, ахәыҷқәа адыԥхьалалатәуп. Иара убас еиҿкаалатәуп ахәыҷқәа рыбжьара еиуеиԥшым аицлабрақәа, иҭыжьлатәуп ашәҟәқәа. Аексперт хеилак алахәыла абызшәадырҩы Виачеслав Џьырыгба игәаанагарала, абызшәа аҵаразы еиуеиԥшым апроектқәа шаԥҵоугьы, рацәак алҵшәа бзиақәа аадмырԥшӡац. Ас ҳцалар, 20 шықәса рышьҭахь зхатәы бызшәа зҳәо ауаа 40 процент заҵәык роуп иҟало, иҳәеит Џьырыгба. Убасгьы ара дшахәаԥшуа ала, аиҵбыратә классқәа рҿы ахәыҷқәа аҵара зларҵо арҵагатә шәҟәқәа ажәит. Уажәтәи аамҭа иақәшәо ахәыҷқәа аинтерес рзаҵаны иҟалартә еиԥш, ирҿыцны иҭыжьтәуп. Аԥсуа педагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа лакәзар, илҳәеит арҵагатә шәҟәқәа ишрыцклаԥшуа, аҿыцрақәа шаларгало, урҭ аҵаратә процесс анормақәа ишрықәшәо. Ҳараӡакгьы ара ипроблемоу арҵага шәҟәқәа раасҭагьы ипроблемахаз абри аԥсуа школ, ауаҭахьтә школ аҿы ишдыру еиԥш, 90 процент амаҭәарқәа ԥсышәала ауп иахьыҟаҵо, убра инеиуа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа рыздырӡом, изалацәажәаӡом, рхатәы бызшәаны ирыздырӡом. Аԥсуа бызшәа иара ахаҭа издыруа ахәыҷы ииҵаша ҳәа ари арҵара ҳалагоит. Абызшәа, аԥсуа бызшәа идырны днеироуп, нас убри аԥсуа бызшәа шьаҭас иҟаҵаны иара амаҭәарқәа ирҵара ҳалагоит. Аԥсуа школ аҿы даннеиуа, аха инеиуа ахәыҷы абызшәахь изымдыруа азыҳәан, абарҭ ҳарҵага шәҟәқәа ирну аматериалгьы азыҳәан ицәгьахоит. Аилатәара иаман аицәажәаратә ҟазшьа. Уи иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа еиԥшӡамызт, аха дара зегьы еизыӡырҩны апроблема ӡбашьас иамоу азы дасу разнеишьақәа ирзааҭгылеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысуаз аекспертә хеилак аусура иацнаҵеит ашьыбжьышьҭахь. Ирзааҭгылеит ассоциациа Аԥсадгьыл иалалаз ауаажәларратә еиҿкаарақәа русура алҵшәақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аилатәара аҩбатәи ахәҭа рҽаладырхәит Аахыҵ Кавказтәи еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Шықәсык аԥхьа иаԥҵан аиҿкаарақәа ааба еидызкылаз ассоциациа Аԥсадгьыл. Ассоциациа афинанс цхыраара аиҭоит икоммерциатәым аиҿкаара Алашара аиҳабы Муса Екзеков. С момента, как мы объединились в одну команду, мы договорились, что все вопросы решаем внутри этой ассоциации, принимаем решения, далее, значит, вписываем это в программу и вместе реализовываем. И так здорово, что вот мы объединились, так здорово, что мы вместе работаем. У нас не возникает противоречий, а только получаем огромное удовольствие от того, что мы вместе работаем в каждом населённом пункте. Алашара акәзар, быжьшықәса раԥхьа еиҿкаан, абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имаҷым афинанс цхыраара зырҭаз апроектқәа. Шықәсык аԥхьа афилологиатә ҭҵаарадырра знапы алаку аҿар рхыԥхьаӡара маҷуп ҳәа иазыԥхьаӡаны, иҿыцны иаларгалеит даҽа проектк. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәса рыҩныҵҟа афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидатразы адиссертациа зыхьчаз аҳамҭа ранашьара хацыркын. Раԥхьатәи аҳамҭа лоуит Аԥснынтәи Асмаҭ Аҩӡыԥҳа. Сара сдиссертациа атема иахьӡуп алокалтә превербқәа аԥсуеи абаза бызшәақәа рҟны. Урысшәала иҩуп, аха ирацәаӡаны, апример ҳәа изышьҭоу, аԥсуа бызшәала, абаза бызшәала уа иалагалоуп. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, Муса Ҳабал-иԥа напхгара зызуа, ззиуа, афонд Алашара, насгьы аусзуҩцәа. Иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп сара сусумҭа хәыҷы анапхгара зызуаз Виачеслав Андреи-иԥа Чрыгба, Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа зегьы. Аиҿкаарақәа зегьы ассоциациак аҿы рҽахьеидыркылаз иабзоураны абаза бызшәа аиқәырхаразы имҩаԥырго аусқәа ақәҿиарақәа аадырԥшуеит, аус рыдулоуп еиуеиԥшым апроектқәа, ақыҭақәа рҭагылазаашьа ҭырҵаауеит, ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы абызшәа аҩаӡара аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Ассоциациа еиднакыло ирԥыло ауадаҩрақәа зегьы еизаны ирылацәажәартә алшара рнаҭоит, рҳәеит аизараҿы еизаз асасцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 22 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс абыжьбатәи аизара ду изаамҭанытәи аилатәара. Аделегатцәа ашәҟәы ранҵара иалагоит асааҭ 10 рзы. Аизара ду аилатәара аусура асааҭ 11 рзы. Аилатәара амшхәаԥштәы аҿы иқәгылоуп иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын 8 рзы аизара ду аилатәараҿы ирыдыркылаз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥҟаԥҵа аиҭакрақәа алагалара азҵаара. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа иҟарҵаз ааԥхьарала, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҿартә театр хәажәкыра 20 рзы Москва иаҭааит. Москвич захьӡу акультуратә хан аҟны ахәаԥшцәа идырбан аспектакль Келешбеи. Москва аԥсуа диаспора аԥҵоижьҭеи 60 шықәса ацра иазкын аспектакль «Қьалашьбеи ҳџьынџьуаа дырбара». Ҳтәылаҿы ахәаԥшцәа бзиа еицырбаз, аҭоурыхтә ҵакы змоу ақәыргыламҭа Москватәи ахәаԥшцәа игәахәарыла ирыдыркылеит. Ари ахҭыс акыр аҵанакуеит ҳара ҳзы ҳәа азгәарҭоит дара. Агәаҳәара ду ҳнаҭеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аспектакль аҿы зхы алазырхәыз зегьы. Абас сахьынӡатәаз ухы-ужьы ааилагыло убри аҩыза ацәаныррақәак зцәырҵуа, иашаҵәҟьаны ари аҟазара ду аадырԥшит. Ари даара акрызҵазкуа хҭысуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, иахьа иҳаҳаз, иахьа актиорцәа рҟынтә асценантә иаҳбаз лабҿаба, ари уархәыцроуп, абзиара ҟало Анцәа иҟаиҵааит, иҭабуп еиҿызкааз, ҭарахгьы исҳәар сҭахуп, иқәгылазгьы ақәҿиара дуқәа рзеиӷьасшьоит, ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа рацәахо, ҳаԥсуа жәлар рзы ибзиахо Анцәа иҟаиҵааит. Хәажәкыра 20 рзы Москватәи акультуратә хан «Москвич» ахыбраҿы иқәыргылаз аҭоурыхтә спектакль аҿы ихәмаруаз актиорцәа ракәзар ирҳәоит, асценаҿ рҟазара аарԥшразы ирылшоз зегь шыҟарҵаз. Иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, ҳтеатр ҿоуп, ихәыҷуп макьана, аха абри гәазҭаз, алҵшәа гәазҭаз, егьи анарха гәазҭаз, рхатәра хәыҷык аҳаҭыр ақәҵаны иазныҟәоз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҭах. Абри жәытә ицахьеит Аҟәа, рыжәынтәгьы ҳатеатр ипеипеиуа ишырҳәо еиԥш иҭәуп. Ҳара ҳаҟамижьҭеи акыр ҵуеит, атеатр аҿы абыржәоуп ҳанаа, аԥсуаа рҿы асасдкылара иаҳзыҟарҵаз, ҳацәшәашьаӡомызт абри еиԥш ишыҟалоз. Ҳгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп абыржәы ааигәа, ҳаркәшеит ҳақәгылара, асаара шыҟалаз усоуп, иара аспектакль салахәуп, нас аҳ иԥеиҵб ихаҿсахьа аасырԥшуеит аспектакль аҿы. Даараӡа агәахәара ду сыман исыдыскылеит ахәаԥшцәа ҳашрыдыркылаз. Анзор Мықәба иҩымҭала иқәыргылоу 1900 шықәса алагамҭазы Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа аспектакль аҳәаанырцә раԥхьаӡа акәны идырбан. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, уахынла ашьыжь ақәа леиӡом, ашьыжьшьҭахь маҷк ақәа леиуеит, иналак-аалакны анаҟә хылоит, уахынла 8-13, ҽынла 14-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.